Tamezwarut, mselxir fell-awen, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ l'association Zedek Passer Mumecras. Isem-iw Ḥamid Ben Tumi, président de l'association Asirem Mumecras. Ɛla kulli ḥal, les membres-nneɣ ass-agi d lxir-iten, ala monsieur Omar Ben Tumi yellan akk d premier vice-président, i iḥeḍren, wiyaḍ-nni d ixeddamen i llan. Kul l'association-agi-nneɣ, nqeddec ɛla ḥsab tezmert-nneɣ. Nettmuddu les chaises roulantes i win yeḥwiǧen, nesɛa imṭerḥen, nettmuddu imṭerḥen pour les malades, ad s-nexdem la décharge, ad yawi ameṭreḥ, ad yawi la chaise roulante, nettmuddu les béquilles, nettmuddu les couches, en même temps daɣen nesɛa les concentrateurs d'oxygène digital. Déjà tura, ad nasi les concentrateurs nekk di berra. Yiwen atan di Tamedda si 2021. Si 2022. Akk ad s-id-nekkes, a Sidi Rebbi smaḥ fell-aneɣ, yezmer ad yaweḍ anga laweḍ. Si 2022 deg laweḍ-s, yiwen uconcentrateur, atan 3 ans ayaki, atan di berraqi di Lezzayer. Syaki ɣur-neɣ seg Mecras, les concentrateurs-nneɣ wwḍen ar Burǧ Buɛrariǧ. Lḥemdullah, l'association-nneɣ yeffeɣ yisem-is ar berra mliḥ. Dagi ɣur-neɣ, nettu akka d-nniɣ, nettmuddu les couches, di Remḍan daɣen, nettmuddu lkufa, nexdem lkufa n Remḍan, llan lmuḥsinin, ad sen-ibarek Rebbi, fkan-aneɣ ṭṭiqa, nettawi-d, ttmuddun-aɣ-d lkufa, aseggas-agi nefreq, zemreɣ ad k-d-iniɣ waḥed 170 lkufa i nefreq, atan même le registre yella dagi ɣur-neɣ, le registre, win yewwin ad yestenyi. Nesɛa qrib 90, xaṭer xuya ma ncac taki d l'OCM, ma yegẓa d acu yellan, 90 wigad yettawin aɣrum, rebɛa baguettes, deux pains gâteaux, sept pochettes n ukeffay deg wass. Ṭul Remḍan, nesɛa 90 i nesɛa, nexdem-asen les cartes. Anta les cartes-nneɣ? Anta les cartes? Anta les cartes daki? Nexdem-asen les cartes, nexdem la liste. Kif kif, nexdem la liste. Anta les cartes avec photo. Atta. Sek waki stan ad iruḥ, wala kif nusa di wala carte-ines. Waki wi ila yisem-is di la liste, ad yaweḍ ar lkuca, ad yeddem rebɛa bagiḍin, ad yaweḍ ar pâtisserie, ar Ḥakim Tumi, ad d-yawi deux pains gâteaux, ad iruḥ daɣen ar supérette-agi dagi Ḥadriya neɣ Ḥalalan, ad d-yawi akeffay. Chaque Remḍan irkelli. Ata acu nxeddem. Au même temps daɣen, llan kra n ṭṭebba i d aɣ-ixedmen une faveur. Allahu akbar. Llan ṭṭebba, ad sen-ibarek Rebbi di Buɣni, xedmen-aneɣ une faveur. Win ara yawin une lettre seg ɣur-neɣ, ur yettxelliṣ ara la visite. Illa docteur Bilarbi, ṭṭbib uqerru, ad s-ibarek Rebbi, la dame-nni, tɛawen-aneɣ mliḥ. Illa docteur Daḥuman, Arezqi Daḥuman, d généraliste, la tmeṭṭut-is d tadentiste, nexdem-d même les appareils i les handicapés dagi ɣur-neɣ. Illa daɣen docteur Ṭaybi, ixeddem les radios, ixeddem, win nceggeɛ syaki kif kif. Illa docteur Kassi Pulmo, akked Ṭaybi kif kif. Illa docteur Larbawi, neurologue. Wigad-agi, illa docteur Dabli, kif kif, ṭṭbib iɣsan, illa Medduri, illa daɣen l'opticien, Idir Lyas. Win ay win la tersa kan ixemmem lunettes gratuit, ur tma Rebbi, illa Mitic, les analyses. Wigad-agi fkan-aneɣ ṭṭiqa, ad sen-ibarek Rebbi, ɛawnen mliḥ l'association, ɛawnen les nécessiteux, ɛawnen imeɛḍar. Wigad-agi ɛawnen-aneɣ, ad sen-ibarek Rebbi. Acu tettxemmimem ad txedmem ar zdat s tdukla-agi? Tadukla, ɛla kulli ḥal, ma yeswḍen Rebbi ma deg wul-nneɣ, u même temps daɣen-nni nxeddem, même nekkni neqqar ṭṭhara, wa yeqqar lextana, kul yiwen akken yeqqar. Ayagi iɛeddan nxeddem-itt di Remḍan. Mais aseggas-agi Remḍan iwexxer-d mliḥ d asemmiḍ, mi yeḥya Rebbi ad tt-nexdem la fin mai, ad nexdem tameɣra. Nekkni, wigad ad nsekri, kullec nekkni ad t-iqablen. Ad nawi atrusu nekkni, les analyses nekkni ad ten-yawin, ad à l'hôpital nekkni ad ten-yawin, même si Rebbi i ten-nettawi. Llan les chanteurs, ad sen-ibarek Rebbi, xedmen-aneɣ une faveur. Dagi di la maison de jeunes, dagi lḥebs Makni, dinna i nxeddem timeɣriwin-nneɣ. Ata d acu. Ma yebɣa Rebbi, ncallah. Ma yekteb Rebbi lɛalamin, ncallah. Ma nxeddem tameɣra, ad nessiwel. Lmulud, Lmulud nxeddem-it, nufa-t si zik, yella yiwen n ɛemmi iɛac lqern u 20 sna, u 14 n sna, astafirullah. Ilul en 1876, yewweḍ leɛfu Rebbi en 1991. Mois de janvier yewweḍ leɛfu Rebbi. Seqsiɣ akid-s. Nniɣ-as melmi kmaṣan ttɛemmaren daki ɣur-neɣ deg At Ɛemran. Yenna-k kkreɣ-d d aqrur d amecṭuḥ, yenna-k ufiɣ ttɛemmaren daki. Nekkni, laṣel-nneɣ exactement, nusa-d si Sidi Ɛli Musa. I d-nusa ar daki s Amecras. Nusa-d les années 1600. I d-nusa ar daki. Si 1600 ar daki, yezmer ad k-d-iniɣ i yella lmulud daki ɣur-neɣ. Zik-nni xeddmen lmulud imɣaren ɣef asen-yeɛfu Rebbi, xeddmen-t s usibawer, s lḥemmeẓ, ttawin-d même iḍebbalen di lweqt-nni. Nuɣal ar lexxer-agi, lḥemdullah, développé liḥala, si 68 ar daki, nuɣal nzellu, nettawi-d, nessaɣ-d azger, nzellu, nettawi-d ixerfiyen. Nxeddem, nettɛemmar dinna deg wass n lmulud. Neqqar ddeɛwa n lxir. Neqqar ddeɛwa n lxir, neṭṭalab Rebbi ɛzizen ɣlayen. I neṭṭalab. Ur nesɛi ara acrik nekkni. Xaṭer yella yiwen n wawal ad ak-t-id-iniɣ, yenna-k ass n lexmis lewhi n ṭṭhur, mi nruḥ ad nẓur, ad nẓur si ṣṣadert merra. Nruḥ iḍarren leḥfa s wannuz ẓweṭṭan, nufa-d akka xeddmen imezwura. Mi newweḍ ar nufa agraw yeɛmer, d nniya tekter, Ḥesnawi. Amin, lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Atah a gma. Tarawelli dagi, lebni i d-tebna. Seg udrar i tt-id-iwwi sselṭan. Ɛla ḥsab n imeslayen n ɛemmi-agi, Allah yerḥmu, yenna-k nettali-tt-id syenna si Tarawelli arma d lǧameɛ-nni, yenna-k ad tesɛu waḥed akka 2 mètres à peu près, akka ad tesɛu waḥed akka lmitra, yenna-k ssqef, yenna-k si lǧameɛ d asawen, yenna-k ur nezmir ara ad tt-id-nali, yenna-k ayɣer teqwa tizit, tesmurdi tizit. Tella dinna teblaḍt n ddheb i tala-nni, ur tt-id-nessaweḍ ara nekkni. Tablaḍt-nni tweṣṣef uḍar n yelli-s n sselṭan deg-s. Tala-nni. Nekkni dɣa tilawin-nneɣ lweqt-nni lɣaci-nneɣ ssirident fell-as iceṭṭiḍen. Ssirident ɣef teblaḍt-nni. Aseggas n Rebbi ufan-tt lmeɣareb, muqlen zi, ufan-tt, ḥewsen, ufan-tt, usan-d ar daki, wwin-tt deg yiḍ. Usan-d nsan daki, di lǧameɛ-nni-nneɣ i nsan, wwin-tt. Ǧǧan-d tabrat. Nnan-ak ya bni mcac yimɣelbin, yeɣsel ɛeddab igul uḥjar. Hata. Wwin-tt. Tagi qqareɣ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, Allahu aɛlam, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ exactement, mais les années 1700 à peu près, 1800 à peu près, uqbel Fransa, hein, uqbel i tt-wwin. Tablaḍt-nni, ata sɛiɣ la photo dagi tebɛed-iyi kan, amek tella tala-nni, la photo-yagi n yiwen n umɣar dagi ɣur-neɣ, qqaren-as Mɛemmer n Salu Harun, la photo-nni, en 1935, atta dagi ɣur-neɣ, mi tebɛed-iyi kan, ma tt-id-walaɣ tura. Ẓriɣ kan akka seg-i. Ɣef l'association, atan nniɣ-ak-d kullec. I tura l'association-agi tettekka akked le comité de village-agi? Ala, ur tettekka ara. La txeddmem wayen gar-awen, neɣ? Tara le comité de village, pour le moment, nekkni, le comité de village Umecras, ad sen-ibarek Rebbi, ttɛawanen-aneɣ. Nesɛa dagi deg Umecras 13 fractions i nesɛa, 13 les fractions i nesɛa. Kul ma nerra ɣur-sen, jamais ǧǧan-aneɣ i 13 les fractions. S taddart-nneɣ, s 12 tuddart, yerna ad sen-ibarek Rebbi. Kul ma ara sen-nessiwel ɣef lḥaǧa kan nebɣa ad t-nexdem, ad sen-nessiwel, ttɛawanen-aneɣ. Ɛawnen-aneɣ même s usurdi. S usurdi, usurdi, acu s-nexdem di lweqt-nni, mačči ɣer isurdi n tebdayt, nuɣ-d, newwi-t-id les couches. Xaṭer problème tmurt-nneɣ, même la PW tecki si les couches. Le comité de pilotage, d ṣṣeḥ. Le PAPC daɣen, kif kif, ad s-ibarek Rebbi, yettɛawan-aneɣ mliḥ. Kif le PAPC, kif même l'APW, si lǧib-nsen ttɛawanen-aneɣ. Ad sen-ibarek Rebbi. Hata. Yella même Muḥ Saɛid Xandac, yudder-it-id même gma Lina, même Xandac, kuma nerra ɣur-s, il a élu de l'APW, Faysal Ḥmudi, ad s-ibarek Rebbi, Malek Ičeqwan, ad s-ibarek Rebbi, Ali Mbaca, ad s-ibarek Rebbi, Tasaft Ugebbun, ad s-ibarek Rebbi. Ttɛawanen-aneɣ, lḥemdullah. Tura, d acu nebɣa ad t-nexdem tura, exactement, aql-aneɣ nekmaṣa, kul lǧemɛa, ad d-nawi ar daki l'orthophoniste. L'orthophoniste, d'ailleurs, lǧemɛa-agi iɛeddan i tekmaṣa, tusa-d ar daki ad aɣ-xedmen ɣin fabri, wudem Rebbi ad aɣ-tɛawen. L'orthophoniste, tɛeddan tlata warrac, mais ass n ssebt, ncallah, ad d-tuɣal, nesɛa xemsa warrac ay iɛeddin ar ɣur-s. Wigad, isem-is, sɛan retard mentaux, neɣ win ur d-tessefray ara lhedra, neɣ ḥaǧa, ad s-ibarek Rebbi, ad tesfibi wigad-agi, mbeɛd ad nernu ad nexdem même la vidéo fell-as, akked Dda Muḥ Ben Ɛmer. L'orthophoniste-agi. Daɣen aql-i prépariɣ, ncallah, ad nernu psychologue. Ilaq-aneɣ mliḥ upsychologue dagi di l'association. Ncallah. Llant les psychologues, tella yiwet, neɣ ula d l'orthophoniste n Wad Qṣar deg Iɣil Lbir, Ɛadel Warda, ad s-ibarek Rebbi, tqeddec-agi daɣ mliḥ dagi. Tella tayeḍ-nni dɣa deg Iɣil Lbir, ad s-ibarek Rebbi, Wad Qṣari toujours, Belḥaǧ Baya, kif kif, kuma sen-nsiwel ttasent-d. Llant tiyaḍ-nni ur ḥacuɣ ismawen-nsent. Hata. Lḥemdullah, hata nesɛa l'imprimante, nesɛa photocopie, nesɛa micro, lḥemdullah. Le registre, imeɛḍar, hata le registre-nneɣ. Hata le registre, isem, d acu t-yuɣen, la date de naissance, dagi ansi-t. Hata acḥal n ssaɛa. Nettdemandi, hata acu nettdemandi, photocopie. Nesɛa dagi 82. 82 mentaux. Syagi nexdem physique. Atna daɣen physique. Atna daɣen kif kif. Atna. Nesɛa 92. Nesɛa physique. Ata s yisem, s leɛmer-ines ansi-t. Hata. Acu ad d-yawi imawlan, ad d-yawi photocopie la carte n handicapé n uqcic, un extrait de naissance, deux photos. Yiwet la photo, ad s-nexdem la carte, am tagi wen-d-waraɣ akka tura. Yiwet la photo ad tili ɣur-neɣ di le registre. Hata, les cartes-agi d-waraɣ akka. Hata. Xas win d-yusan ar le registre-agi, xas ulaḥ d-yirkini, ad d-yaf un membre, ad d-iwari la carte-nni, ad t-xedmen ɣer gma. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura mazal, ana ttazzal, ncallah. Aql-aɣ nqesd ad t-neɛreḍ, mazal ceɣben, neɛreḍ leḥwayeǧ i ɣ-iceɣben mliḥ. La salle de l'éducation. L'ambulance. Ncallah ad tawḍem lmerɣub. Xaṭer aql-aneɣ 12 000 habitants, nesɛa l'ambulance, yewɛer lḥal. L'association, ilaq-as l'ambulance. Ncallah ad iwat neɛreḍ, ara aɣ-d-fken cwiya lemɛawna. Nesɛa l'ambulance am nekkni, am les associations iǧehden. Xaṭer l'association nekkni locale. Locale, meɛna, ḥemdullah. Communal, communal, ih. Voilà, communal. Communal, mais ḥemdullah. D'accord. Nettaktivi am akken national. Lḥemdullah. Barakallahu fikum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nnek, ad ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥḥa.